Itani for YouTube channel here. Ziganizo zosasamala za mtsogoleri wa dziko lino, Lazarus Chakwera komanso kunyozera kwa wamkulu wa ofesi ya mlangizi pa boma pa nkhani za malamulo mdziko lino ya attorney general kwapangitsa kuti mzika za dziko lino zipise mmatumba mwawo ndikulipira ndalama zokwana 103 million kwacha kwa Brian Banda amene anachasuda mchito ngati woyankhulira president Chakwera ku nyumba yachifumu malingana ndi bwalo la milandu limene lagamula izi akuti attorney general Thabo Chakaka Nyirenda pamodzi ndi president athu Chakwera akanazitenga bwino pa nkhani bwezi Brian Banda atangolipidwa ndalama yokwana 5 million kuchokha basi ngati ndalama yakutha kwa mchito yawo ku nyumba yachifumu imene anasayinirana kuti ndi contract ya zaka zitatu. Mgwirizano umene Brian Banda anasayinirana ndi boma unali wakuti ukuyamba mu chaka cha 2020 ndi kuzatha mu chaka cha 2023 koma kumayambiriro ku chaka cha 2022 president Chakwera anamusankha Brian Banda pa udindo wina umene panalibepo pongofuna kumusuntha basi. Izizi zinapangisa iyeyo Brian Banda kupita kukamang'ala ku bwalo la milandu pa mlandu wonena kuti amupangisa zinthu zakuti asiye mchito yekha ija mchingerezi imachedwa kuti constructive dismissal. Nyumba yachifumu State House sinapita ku bwalo la milandu kukadzikira kumbuyo kumachita kuti bwaloli lakhala likuwalembera makalata kuwauza zakufunikira kukayankha mlandu. Izi zinakakamiza bwalo la milanduli kuti livomere mopanda kukayika kwina kulikonse madandaulo a Brian Banda polamula kuti boma la dziko lino liwapatse ndalama zokwana 103 million kwacha ngati chipepeso powachotsa mchito popanda chifukwa chenicheni. Bwaloli linalalatira ndi kudzudzulaso mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Thabo Chakaka Nyirenda kamba kakhalidwe lolekelera posafuna kukayimira boma ku bwalo la milandu zomwe akuti ofesi yawo sikusamala ndalama za boma. Apita Kandulu amene anali jaji pa mlandu anati makalata onse ofunikira anatumizidwa ku ofesi ya Chakaka Nyirenda ndipo bwaloli unaperekedwa umboni wakuti ofesiyo inalandira makalatawo. Kwa iwo akuti ndi zodabwitsa kunena kuti ofesi yofunikira ngati imeneyi imene imaonera kuonetsa chitsanzo inangokhala chete osachita kanthu pa nkhani yofunikira ngati imeneyi. Akandulu anatinso ofesiyo ikuonetsa chitsanzo choyipa popeza ndiye mtsogoleri wa maloya mdziko muno. Kumbali ya Brian Banda bwaloli linati linadziwitsidwa kuti boma linasankha iwowa pa udindo wina umene panalibepo komanso wosiyana ndi maphunziro awo. Apo akuti Brian Banda anadziwa kuti izi zachitika dala pongofuna kuti awafoketse kenako asiye mchito wokha. Loya amene amayimira Brian Banda amauya msoku anapereka kubwaloli umboni wonena kuti iwowa Brian Banda amalipira ndalama zokwana 10,599,924 kwacha pa chaka zomwe zikutanthauza kuti pa mwezi Brian Banda amalipidwa ndalama zokwana 883,327 kwacha. Iwowa amenenso kupatsidwa galimoto yoyendera imene yomwe pa tsiku ndi 25,000 kwacha ndipo pa mwezi amene adzipatsidwa ndalama zokwana 750,000 kwacha. Ndipo galimotoyo imene adzibwera ndi mafuta oyendera okwana malita 500. Kuwonjezerapo bwaloli linati mgwirizano wa Brian Banda ndi boma unayamba mwezi wa August mu chaka cha 2020 ndipo umayenera kutha mwezi wa Julai mu chaka cha 2023 koma unathetsedwa mu February mu chaka cha 2022 zomwe zikutanthauza kuti kunasala miyezi 17 imene Banda amene alipidwe ndalama zawo. Pa miyezi imeneyi Brian Banda amene akulandira ndalama zokwana 88,337,729 kwacha popeza pa mwezi amalandira 5 million
193,332 kwacha. Mgwirizano wawo umaperekanso mwayi wakuti malipiro awo apamwezi akuyenera kuwonjezeredwa chaka ndi chaka, ndipo kamba ka ichi mu miyezi 17 a Brian Banda anataya ndalama zokwana 15,016,559 kwacha, ndipo loya wawo anapempha bwalo likunena kuti liwonjezere 20% pa ndalamayo kuti zigwirizane ndi ndalama zimene anatayazo. Apa zikutanthauza kuti ndi 20% iyo a Brian Banda akanawonjezeredwa ndi ndalama zokwana 3,03,311 kwacha. Apa bwaloli linalamula kuti boma liwalipire a Brian Banda ndalama zokwana 97,064,999 kwacha ndi 80 tambala, ndipo akawonjezera ndi 15% yopumira pa ntchito ndalama zonse zokwana 103,316,418 kwacha. Ilili linali phwando lachangu kwa a Brian Banda la Krismasi, popeza anachitula chikwama kamba kosaganiza moyenera kwa a President Chakwera ndi kuchita chiganizo, komanso kunyalanyaza ntchito kwa mlangizi wawo wa boma pa nkhani za malamulo a Chakaka Nyirenda. Panali malipoti ena amene amakamba kuti a Chakaka Nyirenda akapanga apilo mchigamulo cha bololi, koma kufikira lero palibe chimene chichitika.